Helo, Rhys Padarn sy'n yma. Gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn. Heddi ni'n mynd i fod yn gwneud dwdl bach o'r enw Croeso i'n Hysgol, sy'n mynd i gynnwys plant ysgol, a y geiriau Croeso i'n Hysgol. Yn amlwg mae Croeso i chi wedyn rhoi dillad eich ysgol chi ar y plant wedyn o ran y lliwiau ac yn y blaen. So gobeithio newch chi fwynhau. Peth cyntaf sydd eisiau ni wneud yw esbonio mae eisiau'r dudalen ar ei thraws, a byddwn ni'n rhoi 5 disgybl i gyd. Felly os wnawn ni ddechrau gyda'r disgybl canol, y gyd sydd eisiau ni fyna yw i gwpan yng nghanol y dudalen, a wedyn mae eisiau chi allu ffitio 2 arall yr ochr yna, a 2 yr ochr yna. Dyw e ddim yn gwneud lot o wahaniaeth os oes un yn bach yn uwch na'r llall, ond os ydyn nhw'n weddol o gyfartal, wneith y bywyd yn haws. Felly, i gael pawb yn wahanol, ni'n mynd i wneud styles gwallt pob un ychydig yn wahanol i'w gilydd. Felly, wrth i fi fynd ar draws nawr, chi'n gallu gweld mae 1 neu 2 batrwm bach gwahanol yn gwneud gwahaniaeth i'r gwallt. Felly, o fyna, yn amlwg does dim rhaid i chi gopio'r un steil gwallt y beth dwi wedi rhoi lawr, ond mae hwnna'n rhoi dechrau da i ni o ran y styles gwallt. Felly, yr un cyntaf, ni'n mynd i fynd o gwmpas ffordd 'na. Felly chi'n sylwi, dwi'n dechrau chydig bach i lawr o waelod yn i gwpan ni. Dwi'n mynd i roi bobls i mewn. Mae rhai pobl yn clustio nhw'n bobls yw'r yna, oherwydd dwi'n mynd i roi cynffon fach fyna a cynffon fach fyna hefyd. Felly dyna y gwallt ar gyfer y person cyntaf. Ar gyfer yr ail, ni'n mynd i ddod lawr mewn gwallt hir. Ar gyfer y trydydd, ni'n jyst yn mynd i ddod o gwmpas fel bron yn bod fel rhyw fath o hanner cylch bach. Ar gyfer y nesaf, ni'n mynd i ddod rownd fel cwmwl bron yn bod, a rhoi rhyw fath o bob bach ar y top. A wedyn gyda'r un yma, bach yn fwy aniben felly. Jyst bych chi'n mynd o gwmpas mewn rhyw fath o hanner cylch, ond yn amlwg yn rhoi rhyw fath o batrwm nôl ymlaen, neu zigzag i mewn. Felly mae gyda 1, 2, 3, 4, 5. Dyw e ddim yn ei gwahaniaeth os oes 1 neu 2 yn agosach i'w gilydd na'r lleill o gwbl, ond triwch gael rhyw fath o bellter eitha cyfartal rhwngddyn nhw. Nesa, ni'n mynd i fynd am y gwddwgau. Felly, does dim eisiau gwddwgau enfawr, yn credu un o'r camgymeriadau mwyaf mae plant yn ei weithio yw rhoi gwddwgau sy'n ychydig bach yn rhy hir, mae'n edrych bach yn rhyfedd. Sim eisiau gwddwgau rhy hir. Gewch chi gau reina i ffwrdd wedyn, yn barod ar gyfer y coleri. A coleri fel arfer, dwi'n mynd i fynd am rhyw fath o grysau polo, o grysau T. Felly dwi'n mynd mas ychydig ar y 2. Dwi wedyn yn gwneud rhyw fath o gwarter cylch a wedyn llinell syth. Wedyn llinell syth a cwarter cylch. Felly na i wneud eto, cwarter cylch, syth, syth, cwarter cylch. A wedyn ni'n gwneud yr un peth ar gyfer pob un ohonyn nhw. A gobeithio ar y diwedd, bydd pawb yn edrych yn weddol debyg o ran y coleri. Reit, y rhan nesaf byddwn ni'n dweud yw'r un mwyaf pwysig. Os fan hyn nawr, maen nhw mor agos i gilydd, mae un yn mynd i edrych fel sy'n nhw'n mynd i fod ychydig bach o flan y llall. Felly, meddylwch am ysgwyddau pobl. Dwi'n dod lawr, mae'r person yma yn y blaen. Mae'r person yma hefyd yn mynd i fod ar y blaen. Felly cofiwch roi ysgwyddau iddyn nhw, peidiwch jyst dod yn syth lawr, neu mae yn mynd i edrych ychydig yn rhyfedd. Felly dyma'r 2 berson sydd ar y blaen gyda ni. Y bobl tu ôl wedyn, mae dal eisiau yr ysgwyddau arnyn nhw, ond falle bod nhw'n cuddio chydig tu ôl
y rhai eraill. A yn amlwg y ddau ben, mae eisiau bod dynnu y fraich yn dod am i lawr gyda nhw. Hwn yw'ch cyfle chi ar gyfer y person yma, neu lle i fynd ar gwallt yr holl ffordd lawr fel bod yn cuddio tu ôl i'w chefni, neu fe allwch chi yn syml iawn wneud rhywbeth bach fel i gael y gwallt bach yn fyrach. A wedyn, i orffen y rhan hyn lan, na gyd sy'n eisiau gwneud, newch chi siŵr bod chi wedi dod lawr ar breichiau hyn digon, ond na gyd sy'n eisiau gwneud wedyn, yw mynd ar draws i wneud yn siŵr bod ni wedi cysylltu yr holl ffordd o fyna i fyna. Os oes unrhyw fylchau gyda chi, dewch ar hein i lawr. Beth bynnag i chi wneud, peidiwch mynd yn rhy agos lan. Ni eisiau bod digon o le gyda ni mewn fan hyn i rhoi yn llythrennau ni. Felly os yw'r linell na chydig yn rych lan a yn agos iawn i'r coleri, ni'n mynd i fod mewn problem yn hwyrach mlaen. Reit, nesaf, ni'n mynd i fod yn ysgrifennu croeso i'n hysgol ar draws y siwmperi neu ar draws y crysau. Mae'n dibynnu fel chi'n edrych yn nhw. Dwi'n edrych yn nhw fel crysau. So, yr unig darn o'r crysau chi'n gweld yw y coleri, a wedyn y gwaelod rhain yw'r siwmperi. Fi'n gwybod mae sawl ysgol, felly gyda coleri neu crysau gwahanol liw i'r siwmper, sy'n mynd i wneud y bach yn neisach bach i ddod i lliwio nhw mewn. Os oes da chi fel ysgol yr un lliw siwmper a beth yw'ch crys chi, wel, byddwch chi'n lliwio nhw yr un peth. Ond fel fi wastad yn gweud, pan ydych chi'n lliwio, enwedig pan chi'n gweld y gwaith painted dwi'n gwneud, defnyddiwch, os oes da chi, shades bach gwahanol o'r un lliw. Felly, er enghraifft, os oes gyda chi siwmperi gwyrdd, peidiwch defnyddio un math o wyrdd, triwch ddefnyddio amrywiaeth o 2 neu 3 neu 4 gwahanol wyrdd os chi'n gallu. Hyd yn oed os nad yw yn union y shade cywir i'ch siwmper ysgol chi neu be bynnag, mae fe dal yn mynd i edrych yn fwy diddorol na lliwio popeth yr un lliw. Iawn te, so, ar gyfer croeso, mae eisiau ni i edrych ar yr un cyntaf, y siwmper cyntaf yma, a ni'n mynd i ffitio un bocs a Felly mae un bocs a mae hwnna wedyn wedi creu ein trydydd bocs i ni hefyd. Felly i ffitio C yn y bocs cyntaf, i ni wneud hwnna. Mae yn aros ble mae fe, a i wneud yr O na gyd sy'n eisiau arno ni yw i roi cylch yn y bocs na. Person nesaf, ni eisiau rhannu hwn mewn i 3 bocs hefyd, felly 2 linell yn dod lawr, fel bod nhw'n weddol o hafal o ran maint. Dwi ddim yn gwneud lot fawr o wahaniaeth ym mhle yma nhw. E sy'n nesaf, felly i wneud yr E, i ni'n mynd ar draws, a ni'n mynd ar draws eto. I gael yr ys yn y bocs canol, dechrau off fel i ni wedi gyda'r E, ond wedyn i ni'n mynd ar y gwaelod ar y chwith. A wedyn yr O eto i orffen bant, mae gyda ni'n cylch. Felly mae gyda ni croeso yn barod a ni dim ond wedi cyrraedd diwedd yr ail berson. Nesaf ni'n mynd i fynd mlaen i 1, felly y person canol, ni eisiau rhannu hwn yn ei hanner. Ni'n mynd i gael collnod bach mewn fyna, felly peidiwch lliwio hwnna mewn, mae eisiau y darn bach yna ar gyfer collnod. Ar gyfer yr I dot, ni'n mynd i wneud I dot fel prif lythyren. Felly bocs bach ar y 2 ochr fel sydd gyda fi fan hyn. A wedyn yn dod lan o'r gwaelod fel yna. Croeso 1. A mae hwnna'n gadael hysgol. Mae bach o dreigliad gyda ni, felly croeso 1 hysgol. Person mwyaf gyda ni eto, felly 3 bocs yn eitha rhwydd fan hyn. Felly ni'n mynd i ddod lawr dwywaith fel mae'n digwydd, mae'n rhai yn gweithio eitha da yn dod lawr o pwynt y coleri, ond does dim rhaid i chi roi e fyna. I gael yr Hy. Ni'n mynd i ddod lawr o'r top, a wedyn ni'n dod lan o'r gwaelod hefyd. I gael yr Y, ni'n dod lawr eto fel wnaethon ni gyda'r Hy, a wedyn awr draws o'r ochr chwith. A wedyn ys, ni wedi cael ys yn barod, newch chi'n siŵr bod chi'n dechrau ar yr ochr cywir, felly top ar y dde, gwaelod ar y chwith. Mae dyn ni hys, a wedyn mae dyn ni G-O-L ar ôl. Felly,
Just ar gyfer hwn, unwaith to bydd eisiau 3 bocs yna ni. Os am bynnag reswm bod chi ffeili ffitio 3 bocs, felly bod eisiau chi wneud ysgwydd bach ychwanegol fan hyn i ffitio fe mewn. G. Ni'n mynd i'r ochr dde, a ni'n rhoi'n G i mewn. O arall, mae'r llythrennau yn yr un hyn yn ddigon rwydd i fod yn deg. A wedyn ni'n mynd i golli chydig bach o gornel top ysgwydd y person ola. Newch chi siŵr bod e'n edrych fel os yn edrych gormod fel C, dewch lawr mwy o'r top. A dyna ni, mae gyda ni croeso i'n hysgol. Bydde ffordd gyda chi yn amlwg i wneud hwn fel yn fwy personol o'ch ysgol chi. Trwy naill rhoi fwy o liwiau addas i mewn fel wedys i, gallwch chi ychwanegu logo'r ysgol yn y cefndir. So chi eisiau gwneud rhywbeth dwyieithog, gallech chi fod yn gwneud union yr un peth, ond ychwanegu streipen arall ar draws y gwaelod a rhoi Welcome to our school i lawr ar draws y gwaelod hefyd. Bydde hwnna'n ffordd da i wneud e. So chi eisiau bod yn glyfar tu hwnt, fe allwch chi gael gwared o'r Hy a ysgrifennu croeso i ysgol. Felly byddwn ni'n cael gwared o'r Hy a byddwn ni'n cael gwared o'r Yn wedyn. So falle rhoi'r I yn fawr ar gyfer un bocs mawr ar gyfer y person canol. Yn lle rhannu hwn mewn i 3, rhannwch chi'n 2, fel bod gyda chi ys fan hyn, a wedyn gol fyna, so byddai ydych chi croeso i ysgol, a wedyn beth gallech chi fod wneud, ychwanegu streipen ar y gwaelod, yn lle dweud Welcome to our school, gallech chi fod yn rhoi croeso i ysgol, a wedyn enwych ysgol chi ar draws y gwaelod, bydde hwnna'n eitha cwl hefyd. Fel popeth, bydde fe'n gret gweld eich gwaith chi, felly os ydych chi digwydd bod yn gwneud hwn adre neu yn yr ysgol, gofynnwch i'ch rhieni i'r athrawon os ydyn nhw'n fodlon i rannu fe gyda fi, a byddwn ni yn mwynhau i gweld nhw. Felly diolch am ddilyn, a welai chi to.